Uuringud näitavad, et Tallinna kesklinna ummistavatest autodest neljandik kuni kolmandik tulevad lähivaldadest. Linnaäärsetest asulatest sõidab iga päev ligikaudu 75 000 inimest igapäevaselt autoga Tallinnasse tööle. Ühistranspordiga käib neist paikadest Tallinnasse laias laastus kõigest 20% inimestest. Tegelikult koostööd ju tehakse. Tegelikult oleme me jõudnud nüüd ajaloolise sündmuseni, kus meil on ka ühised niinimetatud piletitooted ja isegi ulatub Elronini ja nii edasi. Aga see on väga pika aja kohta väga vähe villa. Ma ütleksin seda, et need asjad peaksid omavahel väga, väga hästi kokku sobima ja nad peaksid looma täiendavaid võimalusi inimestele ja tooma need transpordiliigid kõik selliseks, et kõik oleks mugav ja kiire kasutada. Just rahastamise taha on jäänud nii jutud trammiliinist Jürini, linnaliini bussist Tabasaluni kui trammist Peetrini. Uurimist vajab veel, mis tegelikult sunniks inimesi oma sõidukist loobuma ja ühistransporti kasutama. Oluline on, kui me näiteks soovime mõnda linnaliini pikendada väljapoole pealinna, siis tuleb vastata ka küsimusele, et kes ja millise hinnakirja alusel need kulud siis katab. Ehk teatavasti pealinna elanikele ühistransport tasuta, aga kui näiteks soovime pikendada mõnda liini üle Tallinna linna piiri, siis tekib see rahalise maksmise ja kulude katmise küsimus. Ehk need kokkulepped peab sellel samuti saavutama. Just rahastamise taha on jäänud nii jutud trammiliinist Jürini, linnaliini bussist Tabasaluni ja trammist Peetrini. Üsna vähe on uuritud seda, mis tegelikult sunniks inimesi oma sõidukist loobuma ja ühistransporti kasutama. Mis tingimustel te oma autost ühistransporti istuksite? No mulle meeldib minu auto. Mul on vaja palju liikuda. See on üks ainuke asi. Päeva jooksul. Ну не знаю, но мне нравится на автомобиле ездить. Мне так удобнее. Autostumine on ülemaailmne probleem. Lahendused pole alati lihtsad. Kõigil tänaval liikujatel peab olema hea, kuid tähtsuse järjekord peaks olema esiteks jalakäijad, siis jalgratturid, seejärel ühistransport ja lõpuks autod. Ukrainas saabunud sõjapõgenike lastele loodud räägukoolis avati täna hästi varustatud arvutiklass. Värskelt valminud klassis on 25 võimsat arvutit ja monitori koos muu vajalikuga. Klassi komplekteerimisel aitasid kaasa Green Dice AS-i tehnikaringluses osalevad Converse Services ja Incape Motors. Lapsed on arvutiklassist igal juhul vaimustuses. Normaalne, nam rõverili компьютер сам, что там содержится, было классно, интересно тоже. На компьютере, думаю, я даже игру успел скачать. Новые задания были, много чего узнали про компьютеры, про остальное, про создание их. Было интересно. Me oleme tõesti meie uue tehnikaga arvuti klassis, et ma arvan, et see on kooli jaoks väga oluline samm, et me saame tegelikult lastele pakkuda vaheldus, saame lastele arendada digipädevust, aga ka õpetajatel loomulikult. Ja ikkagi viia neid rohkem nagu kaasaegsesse maailma, et see on nagu hästi suur asi ja noh, ma arvan, väga oluline asi on see iga kooli arengus. Varasemalt puudus Räägu koolis korraliku tehnikaga arvuti klass. Kool uusi seadmeid ei ostnud, seega on tegemist taaskasutatud tehnikaga. Lisaks on arvutiklass eriline, sest Green Dice hakkab ükskord kuus andma lastele spetsiaalset IT-tundi, kus tuuakse sisse koolivälist temaatikat ja muudetakse lastele õppetöö huvitavamaks. No, täna oligi tegelikult selline esimene kord, kus me tegime ja tegelikult oligi väga hea näha, kus missugune nagu tase on üldse õpilastel. Teiseks oli näha, kas osatakse ladina tähti. Tegelikult väga paljud ei oska ladina tähti, et oskavad siis neid kirillitse tähti. Ja me peame selle kõigega nagu arvestama, et kui me nüüd järgmist tundi hakkame tegema, siis järgmine kord, siis me kindlasti arvestama sellega, mis on tase, mida nad oskavad ja me alustame arvutusti kõige nagu baas asjadest ikkagi. Kogu arvutitehnika jääb Green Dice omandisse. Seadmetele rakendub eluaegne garantii ning ettevõte jääb koolile IT-partneriks, pakkudes ka koolitusi ning vajadusel haldustuge. Kui mõne arvutiga peaks midagi juhtuma, vahetab ettevõte selle välja ja kui seade enam väärtust ei loo, lõpetatakse toote elutsükkel ning suunatakse materjalide taaskasutusse. Mõistagi ei jäta kõrged energiahinnad puudutamata ka meie ujulaid ja spaasid. Esimene langeja, Pirita top, ujula, sulges uksed.
Olümpiaregati eel ehitatud hiiglasliku täna pooleldi tühjana seisva hoone ülalpidamine on saanud sedavõrd kalliks, et ainsaks lahenduseks sai bassein veest tühjaks lasta ja spordikompleks tervikuna sulgeda. Ma näitan võin teile öelda, et eelmise kuu kulutulud olid 5 korda väiksemad kui kütte ja elektrikulu. Paraku ei olnud võimalik enam peale maksta. Kava kohaselt hakatakse hoonet järgmisel aastal renoveerima, et tulevikus see taas uues kuues avada, kuid seni seisab majad tühjana. Samas linna teises osas Mustamäel elamuste spa kavatseb laieneda. Nimelt, spa praegusel õuealal avatakse aasta pärast Baltimaade ja Põhja-Euroopa esimene amfiteatri stiilis 150 istmekohaga kinosaun. Kuhu on kavandatud kaasaegne kino- ja teatritehnika, nii et seni spaas korraldatud tavapärased vihtlemisrituaalid viiakse tulevikus uuele tasemele. Sauna vana rituaali käigus räägib sulle mingi loo. Selle loo taustaks on erinevad videod, tema koreograafia, liikumine, et sa 15 minutit tegelikult oledki lummatud sellesse showsse. Samal ajal sa ka higistad, sa saad nautida sauna, ehk sa saad nii-öelda vaimule ja kogu kehale mõnusa elamuse. Spa sulgemisest igatahes Mustamäel juttu ei ole ja pole seda tõenäoliselt karta ka teistes Tallinnas või siin ligidal asuvates kaasaegsemates veegi. Keskustes. Vähemalt nii lubab Viimsi, Grand Rose ja Meresuu spaasid ühendava spa-hotellide keti tegevjuht Hardi Kerde. Meie täna seda ohtu ei näe ja me oleme täiesti valmis talveks. Me oleme valmis ka lahendusteks, mis täna meile pakutakse. Ja me kindlasti suudame oma uksed lahti hoida ja kliente vastu võtta. Olenemata üleüldisest elu kallinemisest paistab, et meie inimene on ikkagi sedavõrd reiba spa kasutajad, et valdavosa veekeskuses tulevad kallinevate energiahindadega ikkagi toime. Juuni kuu lõpus avastati Stroomi rannas õlireostus. Kaevetööde ajaks suleti piirkonnas rannasuplusosa, mis on siiani suletud. Keskkonnaamet võttis reostusest ka proovid, mis saadeti laborisse. Samal ajal asus päästamet reostust käsitsi kokku korjama. 25. juunil avastatud reostust leiti ranna äärest madalast veest umbes 300 ruutmeetriselt alalt ning see asub ka praegu seal liiva all umbes meetri sügavusel. Oht ei ole ehk nii väga suur, et peaks midagi drastilist kohe ette võtma, aga no muidugi ta häiriv on. See õlireostus paljandub nagu merepõhjas praegu. See õli on sinna sattunud tõenäoliselt kanalisatsiooni toru kaudu, mis sinna mere rannani just ulatus. Ja seda on vanasti siis kaetud liivaga, seda reostust. Aga siis nüüd aastate jooksul on liiv sealt pealt ära uhutud ja nüüd on ta siis nähtavasti siis selle aasta suvel on seal paljandunud. Ja oht on siis selles, et kui seal siis suvitajad jalutavad, et siis konkreetselt selle ühe koha peal saavad nende jalad õliseks. Naftasaaduste reostus pärineb vanast trassist, kuhu reostus on aastakümnete eest sattunud õliküttega katlamajadest. 1984. aasta andmed näitavad, et ida poolt Puhangu tänavu pikenduselt tuleb mahajäetud trass, ulatub vahetult rannajooneni. Nüüd tuleb teha reostuse likvideerimiseks täpne kava ja kui see on kava tehtud, siis tuleb kuulutada välja riigi hange selle reostuse likvideerija leidmiseks. Nii nagu uuringu teinud ettevõtte Regiotehnika soovitas, reostus tuleks likvideerida madala veekorral või kui maa on külmunud, ehk siis see tähendab selle aasta talvel loodame selle likvideerida. Keskkonnainvesteeringute keskus rahastab Stroomi ranna reostusuuringu teostamise, saneerimisprojekti koostamise ning reostuse likvideerimisega seotud kulutused. Tallinna loomade varjupaigas käib hetkel mustakassi kuu. Neid musti iludusi on siin kokku koguni 18 tükki. Millegi tõttu pelgavad aga paljud inimesed musta värvi kasse ja nii peavadki need kiisukesed siin pikalt uut kodu ootama. Tegelikult polegi päris täpselt teada, miks on mustast kassist saanud ebaõnne sümbol, kuid näiteks Jaapanis usutakse, et mustad kassid toovad hoopis õnne.
Ja just meil ongi levinud see, et must kass on just kui kuri nõia kass ja sellised ütlused on ju juba ammusest ajast, et must kass jookseb üle tee, siis tuleb õnnetus või kui inimesed lähevad oma vahel tülli, siis öeldakse must kass jooksis vahelt läbi. Et siis võibolla alateadlikult see tõesti jah, mõjutab inimeste käitumist ja võime kinnitada, et see niimoodi ei ole. Et ükski karvavärvist ei sõltu see, kas kass toob siis rikkust või õnne või mida iganes ja noh, meie ikkagi teame, et iga loom toob koju õnne ja rõõmu. Mustakassi kuud tähistatakse varjupaikade MTÜs juba 9. aastat. Mullu sai kampaania raames Tallinna loomade varjupaigast koju 20 mustakassi. Võrreldes teiste kuudega aastas on see väga hea tulemus. Seega tasuvad sellised kampaaniad end igati ära. Ja mustad kassid pole mitte kuidagi halvemad kui teised kõik kassid ja ma ütleks hoopiski vastupidi, et nii palju kui mina tean, kõikidel mustadel kassidel on väga head iseloomud. Ja ma alati soovitan inimestel ikkagi valige mitte värvi järgi, vaid iseloomu järgi. Ja nad on tõesti seda väärt, et neid ka tutvustada ja näidata, et nad on tegelikult ju hästi ilusad, klassikalised. Graatsilised. Ja absoluutselt, absoluutselt. Terve oktoobrikuu vältel saab varjupaigast viia mustakassi koju tavapärase 35 euro asemel vaid 1 euroga. Kellel tekkis huvi, saab kassidega tutvust teha varjupaiga kodulehel.